Sindikato, ku ta representá shofèrnan di bùs, a reuní ku minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señora Suzy Camelia-Römer, riba keurmentu di e bùsnan ku ta kore na Kòrsou. Por e punto ta ku e hefe di Keurslokal, Melvin Doran, a disidí ku e a disidí fin siman pasá ku e no ta keur niun shofèr di bùs mas ku tin rijbewijs B. E ta indiká ku nan mester bai saka rijbewijs D. I indikando ku ta pasobra e no ta saka stul mas for di e busnan. Esaki ta kondidesí su mes pasobra ku in bes di rijbewijs D mes ta un pasahero mi por kore kuné èkstra. Pasobra nuebe hende nos mag transportá i e busnan ku ta bin for djafó Niun no ta bin ku nuebe pasahero, tur ta bin ku sea ku 12 òf ku 10 stul. Keurens lokal ta bisa ku shofèrnan di bùs mester saka rijbewijs D pa asina nan bùs por keda di keur pa nan por kore i transportá pasahero. Dus tin mas publiká e bèsi D, mi por kore ku ni ku 10 ni ku 12. Dus mester saka stul tòg pa bo por keur e bùsnan. I esaki minister a mustr'el bon kla ku bo di su ministerio e no a indiká niun kambio. I asina ta ku niun hefe bo di dje tampoko no ta implementá kambio sin ku e ta na altura di dje. Esei nos ta hopi kontentu ku e minister aki a hala su atenshon i a indiká na e i na nos bon kla ku tur chofer di bus ku rijbewijs B i D por bai keur nan vehíkulo normal manera tabata semper kustumber. Chofer di bus ku a kumpra su bus nobo nobo ta pará pa motibu ku e no por a keur, mirando e diskrepansia ku tabata tin ku keuringslokaal aki. Mi tin sigur indikashon di dos pa tres hende ku a bai keur siman pasá, asta ku agensha, agensha Cordia a bai keur i haña nan ku e situashon ku un direktor a lanta meinta disidí gewoon ken ta keur yun bus mas ku dirèk bai SB. Giovanni de Caster, presidente di e sindikato a ilustrá ku serka minister nan por a prueba ku tabata tin busnan ka keur e aña aki, pero djaluna meinta e hefe disidí ku e no ta keur ningun bus si e shofèr no tin rijbewijs dei. Minister mester nos bon kla ku e ta bai hasi onderzoek tambe pa wak bèrdat ku lokual nos ta leslando ku ta kuadra i el a mira tambe eigenlijk pasobra nos tabata tin hende den direktiva ku ta tin nan keuringskaart ku por a mustra prueba ku e aña aki i mi mes tambe a keur naturalmente tur aña bus tin ku keur ku nos por a demostra ter plaatse Ku busnan ta wòrdu di keur i saka stul normal i es mas fin mi bus ta shete stul nan a saka i lei ta bisa bon kla bo mester tin ocho òf nuebe asiento i lei no ta bisa kon hanchu ni kon haltu ni kon largu e vehíkulo mester ta.